Goedenavond, dames en heren. En dit is de derde aflevering van Sebedew DTV. Sponsor Ilsa Bordelori. Bigi Keti Sloperij, Essence Group, CRS Import, soso bigi ten. Na den man e sorgu tak' yu san de na oso, yu kan geniet fu pikin spanbanti. Het is gezellig, ik zit met heel goede vrienden. Dit is mijn personal trainer, a man doro mi, a man taki: Twet, yu bere, wi o train yu. Ma mi abi fu du mi, want na mi brada, yu sabi toch, mi de nanga mi tra brada dya, a man taigi mi: Twet, mi no man de na oso. Vrouwtje o stori mi, un mi leisi mi wan volg, a sma e taki taki, yu sabi toch. Want den umasma e dyarusu. Ma un no e bruya. Dadelijk mi o kon na en. Ma a episode disi na stem serieus, stem ernstig. Stem niet bewust. Wees geen vlag in de wind. Weet het. Hennessy, het is weer heet. Un sabi te Sebedew de, a sani e siki. Na so wan trawan baka, moeder dati toch. Bun fruku di mi ben start nanga komedi, mi gi a tori disi. Ma mi wani gi en baka, omdat den sani lai. Mi rei, den sma bel diakones. Mi go teki moeder, moeder kon, moeder abi last fu bimba, suiker, hoge bloed, plus moeder abi wan hamstring, plus moeder wiri e vallen weg na huid. Yu sabi, wan lo tackle e teki moeder. Dan moeder sidon na wagi, dan mi taigi moeder: Mam, mam, waar gaat u naartoe? Luku mama, Bolletriestraat abra broki. Èn a pisi dati, Bolletriestraat, di Fene ben de, Fene ben wani puru a heri birti dati meki pasi. Ma soso siki na e tan dape. Bolletrie. Yu nanga biri de bunbun 20 yari, ku na mi e wiki wan mamanten. Na yu teki a gasbom toch? Mi si yu tapu camera yere. Biri na a camera yere. Wat a frow weri a man ede taki: Yu e dringi a sopi. Un langa mi taigi yu fu poti camera? Yu e dringi a sopi. Dan now yu e waka psa yere. Na fufuru boi disi teki yere. Na e psa dya, yu sabi. Bolletriestraat bruya. Fene ben wani puru a pasi dati meki wan bigi pasi, dan prati den sma go tan Para nanga Commewijne. Mi e sari fa den man no teki den sani fu un feni tyari ernstig yere. A no Fene tyari Digicel kon. Na Fene ben tyari Digicel kon toch, nanga Unica. Na Fene leni Unica wan moni, dan den man no go na kelmaka, dan man yagi Unica. Na Fene. Ai, na Fene. Na Fene yere. Mi e taki dondo sani fu a man. Mi e sweri en yere, san ben lobi fu e tan sidon na wagi, a no e luku links, rechts. A man e luku fu ini en kranti. So kranti. Een jongen nam een fiets op school en rende weg. Dati ben de omroep. Yu no ben e go taki dondo sani na omroep. Now wan kownu de, a kownu na mi man. Oom Ronnie, yu na mi man. Ma den sani san yu e du now, den no e waka yere. A bevolking e pina yere. A bevolking e pina. Yu sabi fa mi du sabi? Go na Essence Group. Den man de na Franjepanestraat, dape Benda Mall, go dape go luku. Wan lo man fu mi san ben e rei Benz, na den gowtu den man e go anga dape. Dan te mi e de na Essence Group, den man na nefo fu mi toch, dan so mi e si den man, dan den man e si en, dan mi e taki: Yu no abi fu si en yere, wan lo man kon dya. A tweede beste mati Frankie, en srefi kon anga dya. Den man e skreki, den man: Twet, san yu e du dya, yu e taki sma sani? Mi taki: No, mi srefi kon anga. Na anga anga wi e de. Essence Group, den rente nanga den systeem fu den man bun. Yu sabi, winsi yu de na Holland, yu skeri kali panti san na Essence kisi euro na Holland. Den man bun. Dan so mi e si tak' a economie swaki. Wan minister e kon e regeri in bepaalde soort dinges. En zijn die bepaalde soort dinges die Suriname laat bestaan. Mi kan kon dya, dan mi taki nonsens, mi kan taki rommel, alaman lafu, un go na oso, te mi miti den man yere, man, Sebedew, yu e kiri mi nanga den lei tori yere. Ei, switi, ma soms un mus de realistisch. Sranan e pina. Ya, man. Yu no mus go na Ayo, dape Audiës taki un no e pina. Dape yu no mus go. Ma Sranan e pina. Mi e sweri en gi yu. Mi e denki, luku, mi nanga wantu mati sidon na net, wi e gi a tori toch. Wan bunbun bruine bonen gi wan echte huishouding. Un de feifi sma, ma, pa, dri pikin. Omeni so wan bruine bonen? Na 2000, a tyawa barki 2000, na hem. Dan wan man san fu di 6000, 7000. Fa a man o poti so wan bruine bonen te sonde? Goedenavond, heren. Goedenavond, goedenavond, dame. Ja, het is wereldwijd, we zijn op locatie. Den man tyari wan sani gudu dape. Suma? Ja. Deze geweldige snacks zijn van Lori. Yu kan tyari en waka, disi na Spaans, hè. Mi sabi tak' wan mati fu mi e luku nownow, den angri e kiri a man. Na hem. Mi ben bari, yu no e nyan marijuana, yu no e yere. Yu no e yere, yu e prei marijuana, man, is het. No, wan tra man. Luku den man, wan sortu wri saus, hè. Na Bundesliga. Lucas. A frow fu mi o wroko a oso. Is niet lekker. Umasma abi, luku, altijd mi nanga umasma e fasi, hè. Umasma. Wan leki wan mati fu mi opo bai wan tv gi en, now te a man e bel, a man no man bereik a sma. Ernst. Plus a sma e bedreig a man. Ei, bel niet zo laat, mijn man is er hoor. Dan nanga a man e luku a tv. Yu si un lagi manengre kondre. A sma gi man fesi, mi e sweri gi yu. Un go na Ellegans, un go na Olo Olo, den man bigin e sweri taki. Twe. Na disi yara, na sweri gi yara. Hari mi go bai wan bun diri tv, a sei ya, èn mi mma srefi na tv, dan mi e bai diri tv gi. No, na 29 mi ben si na HSDS. Nanga en. Ya toch. Na bigi wan. Yu no si mi ben prei Michael Jackson, deze. Mi denk na. Now di mi e bel baka, di dati tv installeer, ala sani, internet, dan mi e bel, dan mi yere: This number is not in service. Eh? Dan mi denk, bruya. Kan dati man na moni a no, yu sabi. Mi rij go, a neef san altijd mi gi banku, a man lon kon. Yere man, ze woont niet meer hier. En u moet niet meer hier komen hoor, meneer. Mi taki kleine. Na mi yere, oom, twe. Ma sabi gi yu e barki nanga banku. Yu fergiti, plus mi pai, mi kon prei mi papa dregi. Di ben dyuka boi a skoro, na mi kon prei pa dregi yere. Yere man, u moet niet meer hier komen. We gaan de politie voor u bellen. Terwijl den kerel de leti op a bofuru e kon, dus mi no sabi taki a wan topper mi. Verleden mi de a Trap House, yu sabi na mi mati abi Trap House toch. Dan fa mi doro direct wan dame bigin e kri. Dan mi luku en, mi dyompo ini mi wagi rij gwe yere. Kri den siki sani dati yere. Ma si yu abi siki dan yu o klari mi siki sani. Is verschrikkelijk lekker. Het is anders. Het is een beetje Spaans. A man sidon e sei no, e prei meki a lobi te a man rij, man, na lori, laat me een van die dingen die ze hebben at eten. Lekker toch? Heerlijk. Na hem toch? Henny. Mi no sabi, we bestel zomaar, un lai moni, un ben taki, maar van alles een beetje. Ja, toch, lori toch? Nee, hallo. Na lori. Nee, ik denk het heeft een naam. Hoe heet die? Empanada. Empanada. Dus ik ga hem geven. Het is een soort lamsvlees empanada. Di mi doro yere, sma. Jij eet geen panada. Mi taki ik eet panada. Zet een panada voor me. Sortu mi no e nyan panada. Zomaar die wan bigin. Is een ei. Maar we zijn nu in een fase, omdat a show die is persoonlijk nen, stem ernstig. We hebben het heel moeilijk, hè. We hebben het echt moeilijk. Te mi go op de blok, a mi, mi e taki den sani disi gewoon. Dan 40 man de, na 30 man e lon kon begi, dan mi e de nanga soso 10 10 golu, dan mi e naki den man alamala wan 30 golu. Den man o man teki wan wiri, wan sigaret. Probleem lai. Plus den man te rij baka mi ini pikin blaka wagi e luku yere. A dagu fu mi e taigi mi toch, yere man, di kon a oso, wan blaka wagi psa. Mi no sabi efu a man te oefen mi fu nyan wan Kentucky, want a man te nyan Kentucky hebi. Ma yu sabi san mi e taki toch. Wees realistisch. Mi ben wan mati Bito. Bito na bigi balman, dan Bito na echte lid fu, luku, yu si audience na propaganda fu VHP. Dan a man hari un. Dan un oranje a heri inham. Verleden a kon oefen. Mi o poti wan oranje, bijna dede. Dati wan taki mi o poti wan oranje, dus a dati wan man taki Bito di wan rolstoel is daar, revalidatiecentrum, nanga wan tiki. Poti wan lo sma ini crisis. Ma wan tra mati, a man noiti no wroko. A man na oso a man e de. Bigi bigi man san ben taigi 50 plus. Na a man mama nanga den tra sma e kweki a man. Dan now a regering disi kon, kon fok a man op. Mi e sweri en gi, efu kon wan oranje franga ini a man birti, a man toch wroko bijna wan geri wan srefi, a man no wani seri. Omdat a tra man srefi tok na mi man yere, Oberon. Ma Oberon e taki wantu ebe sani san mi no man ferstan. Nederlands, Oberon, of fa, yu na certificaat man yere. Yu e taki wan lo Claudio, yu no si tak' mi. Èn mi no man kon, ma mi ben go a nengre. Ma yu e ferdon ala sani. Now mi dochtertje e twijfel efu a mus tuka echt Nederlands. Yere pa, mi kan dogla sani meki Oberon, mi taki kijk niet naar die man hoor. Kijk niet naar die man, hij is een voetballer. Ja, pa, je praat altijd diep. Wat is een voetballer? Mi taki net als hoe ik het zeg, hij is een voetballer. Dati di mi leri a meid èn mi meisje srapu, dan a ferstan san mi taki. Oberon no tyari en leki wan voetballer, yongu. Yu na koniman, yu abi moni, yu e rigeri. Ma du wan bun sani now, yongu. Mi sabi tak' tapusei yu e rigeri, yere. Yu no e pai den man disi, dan yu e pai den man dati. Dan yu no e pai den man dati, dan yu e pai den man disi. Yu no mi man, mi lobi yu. Ma tyari en waka moro bun. Want mi o taigi yu eerlijk. Meki wan wakaman, mi no o lei. No wan man no lobi yu. Den man san e prei lobi yu na den man san yu e langa gi. De rest baka dati no wan man no lobi yu. Wi e fowtu a sani ernstig. Lasi mi sidon dan den man e aksi Pepi wan sani taki Pepi, kari tu sani san a regering disi du san un kan taki ye, ye, ye. Pepi no man. Luku Pepi, eigenlijk den man de bezig ete e seti den sani dati, terwijl mi kan taki winsi wan. Den man hari Tamerga kon te na Fernandes Bakkerij, Gemeentelandsweg. Ik vind dat tof. Den man asfalteri a pasi dati baka jaren. Èn efu den man wini winsi wan zetel, du Hernuttenstraat. Asfalteri Hernuttenstraat. Mi e sweri gi yu, e feni wan zetel dape. Want powisi no man tyari a zetel dati. Mi e sweri gi yu. Den man na mi brada. Den man e gwe ini den verkeerde gang go link op. Ei, sorry toch. Yu kan kon taki wan lo soni nanga mi, wie en wie connecties heeft. Dan a o gersi baka tak' mi e taki gi bepaalde man, ma bijna mi ben wani si wan combinatie, wan DA 91, NDP. Yu sabi toch, den koniman, wan tra partij, wan NPS in combinatie. Koniman. Wan poti wantu man san kan wan poti e pribai tagana, den man toon bruya, un yere. Mi no e bribi, mi e taki sani gewoon. Mi ben bribi mi tyan. Ma di mi luku om mi heen, dan mi si tak' gi mi wan eigen ogri, den tra man a de go, dan den man e de mi toch lasi. Terwijl a mus go gi ala man. Èn a regering disi abi wan sortu arrogantie. Den man e denki den man na Bob Marley. 25 mei, wat is man Bob Marley? Dan a e kenki, dan a begi. Ai, yu o poti mi dan. Mi de a man bi. Na poti suma mi wani. So a e go. Wantu tra president kon, den man ben de orsi ini san den man e du. A president disi kon begin. Omdat na wan Sranan president, dan mi ben denki, no, a o go. Mi e bribi ini Hindustani. Ala Hindustani san mi sabi, den man na vooruitstrevend. Gi wan Hindustani wan wiel, tamara e dron wan BMW. Mi si nanga mi ai, den eerste open kap na Hindustani ben rij. Den moro deftig sani na Hindustani ben rij. Dus mi, èn Hindustani na wan bevolking, te den man meki wan sani, den man no lobi broko en. Ma dan mi o taki wan eerlijk sani tu. Nengre e de tai. Bruya. Nengre no man seni neks nanga den man, ma nanga den man e teki en, den no bun. A frow e knapu now fesi yere. Mi no wani. Yere a man. Ei, yere. Dadelijk yu o si fa o weki mi. E de tai. We zijn bezig met heel serieuze dingen. 25 mei e kon. Un no go du dondon sani. No meki wan man kon bon moni. A moni e kba sowieso, yere. Denki moro fara. Denki moro fara. Omdat mi e taigi tak' na sani san mi e si. E tere. Kande esi don yu no wan Ronnie Brunswijk liefhebber. Misrefi, ya, ma na mi man. En di mi e go tutor en. Tut. Na mi e bari. Sabi san? Sa gi wan barki dala. Mi so fruku. Dala yere. Na mi man. Ma den man e du bepaalde sani. San no orsi. En het moet gezegd worden. Yu sabi toch, mi na wan entertainer, mi e tyari en waka tapu wan. Luku, efu un arki Europa wan, dan Europa na wan bruya orga yere. Vooral fa den man si gas en olie en dat soort dingen, yu sabi toch, mi no abi intentie gi Europa. Mi lobi Europa, wan lo sma fu mi e tan dape, den man e seni den man moni kon gi mi. Dankjewel. Ma mi e taigi, Europa de bezig. Europa de bezig. Èn Europa no mus teki un over moro. Ya? Dus dati ben de even wan speech san mi ben wani gi fu un sabi san e psa. Want wan lo yongu sma de. Dan wi o go baka na den spanbanti tori fu mi. Ma wan buurjongen, Lucien. Dan Lucien yere taki bugru e poti. Èn mi na wakaman, a man kon na mi, yere a man, o twe. 50 bugrus. A taigi a man, ai, seibi. Yere a man, zeven. Yere a man, ya man. Eén op die linkerhelft, die andere is rechts. Hebben die middenvelder, Singo di Kromo. Singo di Kromo en daarom vechten ze om je oom toch. Yere man, ik wil inzetten, onkel. Mi taigi a man, man, mati Meli, na Meli e poti. Dan a man kon nanga mi, yu sabi toch, onkel, a man trust mi. Un poti a man sidon tapu wan bangi, saka a man bruku. Now nefo hari, mi si tak' a man no stel mi teleur, a man de bunbun. Dan Meli kon, Meli kon nanga en nefi, pap, Meli poti en dresi, wan lo sortu sani, kon nanga wan batra nanga wan lo yuka, yu mag sori sortu wan yu wani, dan dati a man o poti. Dan now mi taigi nefo tak' go nanga baka, mi o hori a ba, dan a man o twet. Go nanga baka, doo, dan mi e hori a buba, dan tra man o preiki. Yere nefo. Mi fergiti mi telefon ini a wagi, kon go teki a telefon gi mi. Mi taigi a man no, telefon no de fanowdu, don boi, wi o poti a sani bun snel. Ei, nefo, rigeri bari dape, dus mi hori a feli yere, pe a man e rigeri, a tra man no wani dyuku, ma a tra man na dyukuman tu, a man wani dyuku. A wroko no go doro. A wroko no go doro. Mi e sweri gi yu, san sani no meki, mi ben de a haven. Dape a sani bigin. Èn mi na wan komediman, dan un sidon, dan no wan man di e poti bugru, dan mi taigi den man taki, ei, ma mi wani poti wan bugru, hè. San sani bigin. Direct, ei, wi o dede dya. Mag ik eten, meester? Alsjeblieft. Ik mag niet eten. No, no, yu e train mi, kan mi mag ik zoveel vet. Omdat yu wani tyari waka, dan yu wani mi tyari waka. Of yu kan tyari waka tu, yere, dan mi e tyari waka. Want bigi, bijna bigi lasi, yere. A tra man tongo bigi, man. Ei, yu o meki den man bigi e fon man a Sranan, yere. Dus yu sabi lof, dan a feti bigi, a tra man fesi bigi tu. Èn a man tongo langa. Dan bigi onderschat, dan bigi go, dan man hori bigi yokro, bigi trowe a gron, dan man leki bigi. Dan bigi wraki, ma bigi no man lusu wan. Now a man hori bigi na en koko, yere a man, Sranan man, wi e poti bugru, kon firi, dan bigi e fok. Bigi e fok. Dan man leki bigi, tongo bigi. Èn den man Frans e lei toch. Wi si aksi den man, yere man. Sebe e lei, yere. A man no tongo yu boi. Terwijl mi si taki fa a man tongo bigi. Want den man na baka dyari. Yu sabi toch. Dan san dati meki bigi wraki, yu si bigi kon kisi wan impulsing. Èn yu sabi suma mi ben lobi? Semi. Semi no e give up. A man naki bigi tu kofu, yere Semi. No frede boi. No frede. Dan bigi. Wan bab ben bruya sani, bab denki na wiri e koti. Yere a man tegen bigi, ei, pas op voor die kapsel van die. Man ben bruya bigi. Bab du en best, yere, bab seti ala sani. Ma now du go doro fara. Bab hori en na koti wiri. Angelo, a man dreft toch, a man na de chosen one, yere a man bigi. Terwijl bigi e frede, luku bigi. Bigi de abi. Bigi ben weri. Ai, bigi ben weri. Bigi ben weri, want dan san ede. Fa a man hori bigi, èn a man wan finga bigi, den man fisti, yere. Mi si dan man opo bigi toch, dan man wan twet bigi. Dan now bigi e bari. No, ma langa bigi volg taki no. A man disi wani du wan sani. Èn ref bruya, luku ref. Want dan a man wan twet. Mi e sweri gi yu, yere. Ma ya, mi brei taki bigi wini, want a ben langa. Wan lo moni lasi. Wan lo moni. Bab bai wan Benz, a man taki na en brada gi en. Terwijl broer skreer. Yere broer, ai, yere. Wan fitsi gi man, yere. Ma yu sabi den sani, bigi no kon feti nanga mi, yere. Ma un fanga Semi? No, Semi na Honda. Range. Tan man fu mi dati kon na wan Range Rover. Yu sabi fa a man lobi meki reklama toch. Chosen ones, niet de best. Dan mi go si a man Chosen One is de Range Rover tu. Dan mi mati, mi sabi den man fu sorgu, den man na ernstig yere. San mi wraki fu sebi toch, kabouter na kabouter ben kon mishandel a man no. A weri yere. Kabouter nyan mi ecstasy naki bigi. A man naki a man. Dan mi de dape, dan now mi wani yepi semi yere, man yu na gewoon, yu no man go yepi a man. Want dan kabouter nyan mi ecstasy dan. Semi taigi den man meki den man go dyompo a dati sei boi. Ma efu semi no ben de, bigi no ben wini. Semi na wan man nownow de te yu go na man, fa kabouter tweti a man, a man o kiri yere. Yu mus voorzichtig te yu e meki grap nanga a man yere. Want mi no ben kraki gi bigi moro. Want mi hari mi mati, a man poti en oso a panti, a laste wan, un ben tapu bigi, a brasyo yokro bigi, tongo bigi, yokro bigi, bigi lasi a feti. No wan man de a strati om mi. Tide mi taigi a man mi o poti wan moni baka tapu bigi. Efu a moni di slaag, un e bai yu oso, yu kan gwe ini yu oso. Dus di mi si tak' a tra man yokro bigi, bigi, tongo bigi, dan mi ben denki un bo lasi. Ma dan mi kon si tak' bigi kon gwenti a tongo. No. Bigi kon gwenti a tongo. Dan a man druk moto iti a tongo. Dan a man naki a man tapu en noso. Dus nownow de den man fu mi dati oso de veilig. Het is wereldwijd. We gaan even in een break, we komen zo terug. We gaan even genieten van de lekkere hot wings van Ilsa Bordelori. Efu a man e prei moniman, meki a bai wan portie gi. Het is wereld. We zijn terug en het is nog steeds gezellig. Het is zo erg dat we niet live konden zijn vanwege Huawei, een beetje storing, maar het is gezellig. We tyari en waka, a technische dienst de bezig en mi no wani man kon beledig mi technische dienst, want den man e du den uiterste best, yu sabi. Dus dan we du en so. Soso storing no kon. Yu san de a oso e geniet, den man fu mi a Volendam, den man fu mi a Enschede, den man fu mi a Kweki, a tra man fu mi a Menko san e man yagi en. Bedoel, a no de, en we poti en ook a Oom Tuini. Dama na Tamara. Huh? Dama na Tamara, ma mi luku. Dama to. Dama, dama ya e taki nanga mi. Oh. Ya, a man, last mi bel a man, dama seni wan pata kon tapu a scherm. Dan mi denki, ei. A man e gwe ini den siki sani, yu sabi toch, ma na mi brada. Maar om even serieus te zijn, san e psa eigenlijk? Luku, mi na wan man, mi na wan investeerder. Den man hari mi taki poti yu moni ini so wan sani, now mi moni no man lusu. Wan lo nen e kari. Bana. Wan tra man nen a presi na. Wan tra man baka. Ei, un de ernstig, minister, dan wan sei e du bun ernstig, e taki wan lo so sani. Minister, un de in het geheim, wan bun kapitaal we investeer, lusu a moni yere, minister. Want we kon tapu bigi beeld e kon taki moni lusu, moni no lusu. Na ernstig mi de yere. Suma na Bana? Bana. Man, Bana san sabi no fufuruman na Hanaslus. No, wan busman mi sabi, ben sabi leki Bana. Bana toch? Mi sabi wan tra man, ma man ben prei basket. Ma yu na Bana. Mi? No, mi na Sebedo. Oh. A sani switi, san den sma e poti ini. A dyesi den sopi mi Ilsa Bordelori switi tumsi. Ya, lori toch. Oké. Ma fa kan a bugru tori? No, a tra man fu mi ben wani poti a bugru. Want a man yere taki wan bugru èn a man wani go bugru tu. Dan di a yuru kisi un dan Melino, fel hari, a man e geger. Dan mi kari a man tot rust taki broertje, de ernstig. San wi o du dya, yu no o firi. Un no o firi. Èn dan a man ben de so, dan a man kei na a kamera yere. Now di un de bezig, a man na dya, soso fel. Te a man ini a freda meti hari go nanga baka naki wan preka buba. Noti. Sneisi. Dan tra man mi hari mi, èn a man wan sortu lelijk fesi toch. Dan a man hari a nefi kon a fesi. Nefo flow. No, un abi wiki nefo, du wiki nefo taki. Fa a kan yere a man, yu poti a wroko. Mi taigi a man, no, yu flow, yere a man, yu poti a wroko. Dati meki mi flow toch. Èn mi no gwenti den sani e hori wan man toli fel, dan wan tra man, disi na siki sani. Efu CNN kon, den man kon miti wan man flow, yu hori a man fel, wan man nanga wan nefi, yu e sroto yere. Sroto. Dan un kon wesi a tori, now mi sori a man den man abi kondom nanga bugru. Te yu weri a wroko, dan den wroko e lon en. Yu sabi toch. Yere a man sabi, altijd yu e fout mi, boi. Altijd yu e fout mi. Dan mi wesi a man dati, dan mi kon miti wan pikin neefje fu mi. A neefje fu mi dati, hij is 24 jaar. Goed uitzien. Als je hem ziet, potig, ala sani, mama na vriendin. Boi tyari Paula. Mi bedoel Powa. Ja, en mama no e wroko. A man no e dyunta, a man na wan nul voor een getal, a man e prei law. Dus dan a man benader mi taki, oom Twe, seti mi wan vriendin no. Dus dan mi e suku nownow de, kande wan sma e luku nownow de san wani kweki, e kweki. Hij is alles in staat. Mi luku a man model, hij is alles in staat. Maar hij werkt niet, hoor. Hij is werkallergisch. Maar andere dingen doet hij wel, hoor. Hij is goed uitzien, als je hem ziet, hij lijkt op Biggie Boy toen die man hem likte. Je weet, maar efu wan sma de dape, PM man, kon mi feni wan schatje. Want a man e law toch, a man e du siki sani. Hij gaat niet af. En te veel van die hormonen maakt je tot een soort monster. Gewoon a man sidon nanga mi bun ernstig tori, dan a man faka. Luku a man. Tom en Jerry nanga Woody Woodpecker. Dan a man, ga van joh. Tom en Jerry, Woody Woodpecker. Yu wan bun ernstig tori. Maar dan si taki mi no mus yaga a man, mi mus kari a man, mi mus yepi a man. Dan now mi nanga wan tra mati fu mi, Maka. Mi ben gi wan tori fu Maka pe Maka meki den worst fadon, dan den dagu now rigeri. Sen Maka dati, dan un tyari a man go na emergency. Bigi ten. Stop a man na Red Apple, bai wan Paris Saint-Germain stel gi a man, wan pata, ala sani, nyun dyoku, want a man dyoku plak na en skin fu a weri so langa. Un no ben man puru en, a plak gewoon, dan weri wan tra dyoku tapu a dyoku. So dan en so dan now un tyari a man go na emergency, dan un knapu, mi sabi a eigenaar, mi wenk a man, a man wenk mi, taki Twe. Mi kari wan dame, mi taki deze man hier, hij gaat vandaag met jou zijn. Hij gaat met jou zijn. Ik ga een extraatje bijzetten, is mijn neefje. Hij is nooit met een dame omgegaan. Hij is, fa den man taki, den man disi de so. Hij is een beetje teruggetrokken. Yu sabi toch, hij heeft een complex. Dan a sma taki, oom Twe, de rustig, mi o seti a boi kon. Dan a sma benader a man now, dan a sma hori a man na en tu kindi. Yu no e bribi, den kindi wan dape, ne fu dobo moto iti a olo bari. Ma a abi fu lon go teki a man, want a man knapu a maretraite tapu wan uku. Dape a no genaslust man, ne de tapu uku a maretraite. Fosi denki buurtwacht kon. Buurtwacht now dyompo moto iti a pikin bruku, now den dyoki saka dan sotoli. Di taki buurtwacht, dan yere a man, ei, ei, ei. Sensi nanga den buurtwacht fu maretraite, den man e du porno ini a birti, boi. Dati meki dape tron wan broko pernasi toch. Maretraite na? Serieus? Ya man. No man, a fasi fa mi sabi maretraite, dape na netjes. No, tron wan broko pernasi toch. Want mi si wan hooggeleten ben anga we. Turtona srefi. Bruya. Ma a abi fu tyari a man kon baka taki, san e psa nanga yu? A dame fasi yere a man. No, sebe mi no man, umasma no fasi mi. A sani san de na mi tapu no man nanga umasma. Mi taki dan mi o tyari yu go na wan tra olo small top. Dape den man, manengre fasi yere a man. Dati moro erg, sebe, ei, sebe, ei. Mi taki dan san na bruya, yere a man, mi no meki fu abi seks. Mi kon fu libi gewoon. No probeer pai seks gi mi, mi no e seks. Mi na Tom en Jerry, Woody Woodpecker. Serieus, hè? Yu e lafu, yu e teki kik tapu a tori. Dan mi ben go wan tori, mi dwaal af fu a tori dati di mi go teki oma Diakones toch. Dan oma sidon ini a wagi, oma san ben abi bijna fosiki, suiker, hoge bloed. Wat is dat? Cleria-rose of fa den kari den siki, dan oma sidon ini a wagi, yere oma, Bolletriestraat. Dan wi e rij, yere oma. Yu si fa mi e go na oso dya. Yu si fa mi e go na oso dya. Na dede mi e go dede, yere. Dan taki, wat is er, moeder? Yere man, wan strontzak fu wan zoon dape. A nyan mi en pemba. Dan a e terroriseer mi. Yu taki, moeder, ma fa a kan nanga den kel? Yu no bel haar fu dede dya, yere, den man na grabu. Luku moeder, mi e bel, a e lusu, a e kon baka. Dan mi bigin e sari, want mi sabi san na wan mma toch. Mi sabi san na wan mma, yere. Winsi mi du wan rommel, mi meid, ma mi e de rustig. Now un doro, fesi a doro, mi si wan man de tapu a balkon. A heri oso nanga fietswiel. Dan no e-bike, yere, na den haki weri den wan. Yu ben fa ben de e-bike, dan mi kan taki a man si de bezig nanga ontwikkeling. Soso owru rommel. Dan now mi e yepi moeder saka, dan a man waka kon, yere a man. Yu no dede. Yu no dede ete. Dan mi skreki. Want mi no gwenti den sani dati, mi no taki san nanga mi mma, yu kan go na oso go aksi mi mma, te mi mma taki mi na rustig mi e de, winsi san a taki. Ya, maar ik ga het niet meer doen, man. Na ma. Na Ma. Ma tof moro a president. Ma mi rigeri, luku a man no. Shetyo! Dan mi wani bron a presi yere, èn dan mi e denki mi Gado, na san a frow abi te du dan. Mi e yepi a frow dan. A man meki wan beweging, leki a man wani shock a frow, dan dape mi sla doro tok. Omdat den man pai wan lo training gi mi. Luku, mi lobi mi komedi, ma mi ben getraind. Dan mi naki wan smul klap, dan aki en, dan mi dragi en, bam, trowe a gron, dan mi yokri en rebuter. Nee! San yu e du, libi boi? Rembo? Yu wani kiri mi boi? Dan mi skreki, want dan mi denki nanga crimineel mi de bezig, moeder si mi leki a crimineel, mi gi en bari. Yere wan buurman. Sensi rei kon ben wan bari. Na siki sani e tan dya sa sei yere. Mi taki san na stroterij disi, yere moeder, moto mi boi, yu wani teki keti. A man na no keti na wan, ei. Smokoman na keti. Ei. Dan mi opo moto, dan mi taki, ei, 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 moto. Yere moeder. Dan later di mi e rei gwe, dan mi si taki moeder no pai mi, na wan scène. Doro a heri, moeder no la. Dan mi si taki moeder disi koni. Dan mi ben wani rei go baka. Dan mi ben wani rei go baka, Sembole Tristan, dan mi si wan man peti a rei. Chef, yere. Mi taki, ei, kon mi libi a moni, dan mi o teki a moni disi, yere a man. Chef, yere. Tyari a dagu disi gwe. Tyari en. Ei, chef, no wan dagu dyari. Dan mi taki, ei, broer, fa yu e taki san, fisi a dame. Schoonheid. Schoonheid. Ma mi ai wenki mi yere, yu sabi, ai abi wan dubbel flits, san e wenki taki tyutya. Ma mi no bribi dati, mi luku a schoonheid. Yere a man, na wan dagu de dya. Breng die rommel weg, man. Dan mi taki, ei, ei, no taki so fasi, man, yongu, ben de fo, yongu. Luku a man, luku a moni dya. Poti en wan presi so, man. Ei, no kon a mi oso moro yere, mi o kiri yere. Dan a man e rigeri, ma ini a rigeri fu a ben luku sma sani, dan mi si taki a man spiri. A man spiri, ma a man e rigeri. Yu sabi wat, a dame sexy, luku a man, boto dya. Dan mi taki, yu de zeker, luku a man. No, mi wani a dame e lei. Boto dya. Dan mi taki, yu si san dya. Dan mi du nek, mi o trek op, yere a man, chef, yu wani a sma, ei, start, start. Dus a man wani yaga a sma, ma a man e spiri. Noiti yu miti den man, no? A man e wraki, a man e dyarusu, ma a man lobi a sma. Dus na wan drie zone soort relatie. A relatie de ini drie zone. A drie zone. Mi e wraki, mi wani kiri, ma mi lobi. Ma mi lobi. Dan now a man poti a sma di mi wani trek op, yere a man. Hori a wagi, ei, chef, ei. Yu wani teki mi frow, boi. Yu a takruman, ei, saka di auto. Saka. San mi ta du dati a Bolletriestraat. Dan laatste wan di mi o rei, now dan mi rei via Groenhart tok, dan mi denki no wan takru no kan miti mi moro. Mi si wan so lelijk fesi, wan taki, yo, taxi. Mi taki, ei, san na disi? Yere a man, yere. Yere. Mi taigi a man taki so sei yu e go. Yere a man, de rustig, broertje. Yere. Mi taigi a man, mi e rei. Luku a man. Dan a man dyompo sidon, dan a man hari wan pikin saka suru suru. Dan yu gersi gowtu. Terwijl a no gowtu, na suru mi grutu. Luku a man. Rei mi go na den brasi nanga 2 tonneland. Tide yu miti wan man san o meki yu dei. Dan mi denki, Yesus, ai boi. Mi miti wan man nanga gowtu. Terwijl na suru suru, drai bangi suru suru. Ei, a man kisi mi, boi, efu a man yere a man, yu abi pikin. Opo yu anu. Omeni pikin yu abi? Drie. Een, twee, drie. Dan mi e gi alamala. Dus dan a man langa suru suru gi mi tok, mi e sweri gi mi, mi denki a gowtu, want mi grutu. Ma nanga mi e rei heri neti. Yere a man, go dya. Ma now fa mi na wakaman, na so smoko olo we go. Dan mi e go nyan wan tafu, dan mi e kon baka, te a langa man bigin e leni moni na mi. Yere a man, yu a SRD. Want fa mi abi soso gowtu. Dan mi e langa den SRD go. Dan ala leisi te mi langa go, yere a man, luku dya. Bai wan bigi pitpit, boi. No wan kon mi feni. No wan kon mi feni. No taigi no wan sma, so wan bigi kon mi lai en ini wan tasi kon nanga boto. Terwijl na suru suru a man e saka fu den, dan a man ati kba nanga mi, echt nyan ala mi moni plat, dan mi kon na wan man fu mi san na gowtuman, dan mi taigi a man taki, hè, best swet. Dan mi langa go a man, yere a man, puru a, san na rommel disi? Mi taigi a man na gowtu yu e panya so, yere a man na suru. No, mi go na den man Essence Group tok. Den man na mi man, dan di mi poti en tapu a toonbank, den man naki ala sani panya, yere den man na. San na suru suru disi? Mi taigi den man na gowtu, yere den man na. Na drai bangi ete e du kopro, den sani e kisi. Ei. Ei. Yu e koti mi, yu no e fini brudu. Baka wan 18 mun so mi e reis a Beirut, Bazaar, Zwartenhoven, Bazaar, na mi e si a yongu. Dan prei Delta Force, rem, dyompo saka. Dan di mi e lon go tapu a man, dan a man herken mi, dan a man bari: "Wa! Rover!" Èn den biker, na suma bari den mi e yepi. Dan fa mi e lon go, dan werkelijk roofmodel, kiri. "Wa! Rover!" Dan den biker kon grabu mi hori dape poti a BMX ini mi fesi wan lo so sani. Dan mi kon bada dati tori, yu sabi toch. Dan wan dei un miti a Waterkant. Na a eerste leisi san mi poti morto. Mi no taigi no wan sma no. Ma den kel no e du onderzoek, dus den sma e span a tori disi. Dan mi yokre mi basi dape, papa. Ei. A man klaar man dei dati, yo. Brede no de, botro, neks no de. Yu sabi omeni takru sani a frow taigi man dei dati di mi doro oso. Wan now mi doro oso, dan mi no sabi fa mi taigi a frow taki. Wan man kisi mi, yo. A heri pikin 600 san mi ben hosel, a man prei neki a man gi mi gowtu. A umasma no e yere den sani dati yere. Fa mi kon si taki umasma no e bribi sani. Wan dei mi e rei psa, dan mi si wan moi locatie. Dan mi denki mi e go teki frow kon. Nownow de dan mi e tyari en go nyan wan sani dape. Di un rei doro, a sma stap uit, a sma e du echt braaf, un nyan moi. Volg a laatste wan san mi o kisi leki wan cadeau. Na dya yu e tyari dorosei meid fu yu kon nyan. Na dya yu e tyari dorosei meid fu yu kon nyan, dan yu o kon tyari mi nyan, now di yu tyari den kon nyan. Dan mi e taki frow, na rei mi rei, sasya, olo. Dan mi no e deal moro yere, mi na lapini ya. Te mi go dape den no e bruya yu sortu olo bigi boto, mi mus doro dape, dati e doro. Ma now mi e bigin e frede lapini ya, want yu abi man san e dyarusu ini a olo yere, onkel. Un no e mesi ini a olo e dyarusu. Ya, mi doro, dan mi bestel, dan wan dame waka miti mi, dan mi klap en en bela. Dan mi yere wan man na mi sei meki so. Dan mi no sabi taki na man neke. Ya, na man na faroko. Dan pingi now, yu sabi dape yu mag du pikin erotisch toch. Dan pingi den tu tepel. Pap, pap. Dan beta sma na en baka. Hou, hou, luku a man. Ei, ei, broertje. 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 Dan mi taki, ei, sabi san yongu nefo. Luku a man, ei, ei, mi anga sma de 4 yari kba yere. 4 yari. San mi e sori mi, yere a man, 4 yari un de kba yere. Mi taki dan a sma no mus de dya yere. Yere a man, a sma de dya, a man no go beti du san mi e du. Wat dan mi e du den sani dati dan yu e du den now. Dan poti mi tongo ini a sma yesi taki disi yu no e du. Luku a man, dati tu. Ei. Mi taki dan san yu no e du, yere a man, ala san mi e du. Mi taki dan mi no man du neks, yere a man, dati mi e bedoel, teki wan tra meid, yo. Siki, hè? Yu e gwe ini wan olo fu go pai gi plesiri, yere, toch, dape druk en de, yere. Dan yu abi den takru man kande, yu kisi wan sma taki. En mi lobi kisi, mi leri taki de minder mooie vrouwen zijn gezellig. Die mooie vrouwen zijn bezig, yu de bezig, luku a sma. A sma e seti en wiri nanga en nangra. Yu sabi den sortu wan toch? Terwijl die minder mooie, ze is ernstig bezig. Ja, ja. A sma o saka gevoel gi. Daarom stem ernstig. Stem ernstig. Dan a sma e de heel ernstig bezig nanga mi, gewoon, nanga a sma gwe ini a kamera, dan a sma naki mi tapu mi fesi. Ah, dan den man so, rustig yere, ma prothese yere, yu mu abi yere. Na fu yu de ernstig toch? No. Wale san ben dya lasi. Badman taki Wale. Bijna Wale dede ini a presi. Mi pai gi Wale, want Wale taki a man no abi. Dan mi pai gi a man, dan a man gwe nanga wan dame. Ma a dame sidon baka wan tafra. Èn dan Wale si a baka tafra, dan a man go direct taki, ze is leuk. Dan now, di den sma go a loktu now bruya, want dan un sidon e wakti Wale. Mi si Wale lon kon nanga sosi te a doro lon bari. Mi taki Wale, san psa, yere Wale, nefo. No, maar. Mi taigi a man no, yongu. Terwijl a sma ben weri wan sortu sani toch. Yu sabi den sortu daroko anga man fa Wale nyan en Hennessy. Dan Wale sa kracht nek na wan tiki. Dan te a man dya sa lapini, a manengre no e de yere. Na umasma yere, de ernstig yere. Yere a man, oh no, fa mi dringi toch. Baka dati Wale kon, 3 minuten, mi si Wale e blo hebi. Yere a man. Bijna mi dede, dan a dame, dan a loktu luku a dame. Zomaar gewoon mi fasi fasi yere. Maar heeft u het naar uw zin? Is gezellig. Want ze zien, ja, den sani kon rustig toe. Den sani rustig. Ah, kon bow. Ja? Bow. Ah, a kon nyan den sani. Na mi brada dya so yere, o train mi. No, na yu trainer. Ja, want den e kan man. Ma mi ben wan bigi power man te Ralph toch. Dati meki mi no wani train moro toch. Te Ralph mus baka wan eksi, luku a man. Dan a man frow e de baka, a man e wengi mi taki. A man e baka so bigi wortu e skreki mi. Mama wan. Ma yu ni, yu na mi brada, yu na laba. Lagadu. Iya, te Wale. No go na man so, na man. Wo nyan wan brood, eh. A fasi fa a man skin bigi toch. Dan te a man waka komoto baka patu, dan mi e si taki, ei, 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 un no poti worstjes ini a wroko yara. Un faka sani abi yara. Na mi e ferengi. En luku, mi no lobi luku sma sani toch. Wan mati fu mi, a man abi wan slechte gewoonte. Te a man bai wan sani, a man e lobi a sani zodanig tak' a wroko kon verkleur. A man bai wantu jockey na Seibetyan dape. Wan sortu oranje jockey. Dan a man weri en dri dei no wasi. Yu sabi a nyun toch, a man no wani puru en, a man e weri en, dan baka dri dei dan fu oranje a kon geri. Dan a man spoel en kon bruin. Dan a man weri en lasi, dan yu si toch. Un miti dinsdag. Dan un tyelo go miti satra, a man no puru a jockey yere. Ala man dan na krosi e kenki, a man no e kenki. Dan a man spoel a wroko anga ondro a tenti dape. Dan now wan kel bo kon, a man bo du wan sortu seremoni gi unu, yu sabi toch. Dan a kel go sidon ondro a jockey fu a man. Mi e sweri gi yu yere. Na leki a so un kmoto. Dus pisi te a winti kon, a winti twet direct. A winti bari wan, dan wan sani dropu tapu a winti toch. Ei, ei. Luku, mi o ferteri yu tori toch. Mi na man di mi go voor het eerst na Holland, hè. Bijna heri wiki mi no wasi. Er is geen reden om te baden. Want a sani kowru toch. Den krosi san yu no e wani puru den krosi, yu e sribi wiki nanga den krosi. Na soso poetsen. Na te freida wan dan wi o go uit toch. Dan mi span mi badkuip nanga moi warm water. Dan mi go ini, dan mi sidon, dan mi nyan wan tabaka, dan mi relax. Di mi kisi misrefi, mi opo, mi si soso tokotoko watra, mi bari. Waa! Ala den tra man lon kon luku, dan san ben de. Mi taigi den man, suma poti tokotoko watra dya, luku freifrei de ini a watra. Den man taki a doro ben sroto, yu wani don dya. So toch mi skin ben doti, onkel. Tu wiki mi no wasi a Holland yere, dati meki mi no lobi Holland. Te den man taki wi o go a Holland, mi taki mi no e go. Sranan yu mus wasi. Sranan yu mus wasi. Te yu si 10 yuru yu lebi bigin e dri e gwe, yu o go wasi. Ai, ma wan tra mati, a man no e wasi langa. Te a man go, a man nati skin, a man e lon komoto. Mi taigi a man, yu no e sopo yere, man. Yu o buru ya den dyodyo. Den dyodyo no e sopo. Mi srefi sa dya. Èn a man no abi wan geur, hè. A man e libi ongeur. A man fu mi dati. Winsi dagu de pitbull. A man e waka psa den geur. A man no abi geur. A man no abi geur. A man geur dede gwe libi wan man jaren geleden. A man no abi geur. Mi e sweri gi yu. Mi sabi wan lo sortu man. Èn san mi kon leri now, den begiman fu now mi lobi, boi. Ei, den begiman fu now. Den man vrijpostig yere. Dus a man e begi plus a man e bluff. Bakala. Yu abi wan 20 dape. No, mi no man begrijp fa yu no abi 20. Fa yu no abi wan 20? Mi taigi a mama 50 e sorgu yu, a no wan prioriteit. Yere, ma mi a no wan prioriteit. De rustig. San na prioriteit? Yu no e bribi. Dus neks no psa nanga a man, a man no gehandicapt, neks no psa, a man kan wroko, a man no wani wroko. A man na opo, kon sidon fesi a wenkri, dan a man e begi den sociaal zwakkeren. Moeder, heeft u een vijfje daar voor moeder? Voor mij, luku moeder. Opo go wroko. Ya, dan te yu fadon wan fu den dei, mi no e opo yu moro. Yu no e bribi. Den begiman fu now vrijpostig yere. Èn mi no dank den man. Den verkeerslichten toch? No, den man na den gewoon begiman. Den man give up ini a hoi gri systeem, ma yu abi hoi gri begiman. A man o kai yu, dan a man o creëer nowtu, dan efu yu taigi a man taki mi no man yepi, a man no e begrijp taki yu srefi abi probleem. Dan a man o gwe, dan a man o go sidon ini wan bar yere, man. Mi ben de a simpel toch. A no abi moni yere. A no abi moni. Fa a gbaseri wan brede e langa den moni gi den meid. A dati e langa, heri dei e langa den moni gi den meid. Taki so libisma yere. Mi e sweri, mi e yagi yu. Yu kon begi mi. Twe, yu abi wan 13 banti dape, soso 14. Twe, yu abi steekas, soso remas. Neks no de. Èn dan den man ben knapu nanga bigi oranje fraga e knapu dape toch. Weg met Bas! Weg! Now dan den man e kai mi mofo doro. Ei, mi ras man. Op sodemieter met die zeker zieke mensen. Je drinkt niet. Het is Hennessy, hè? Ai, na sani seni kon meki en bekend, ya. Na fa boys nen, Bi Maisi. Bi Maisi seni en kon gi mi. Pe Bi Maisi de? Bi Maisi sroto, no? Bi Maisi. Hey, hey. No. Èn wakti, kon go wan tori ete. Kon meki gebruik fu den man platform. Want DTV bigi toch. Mi sa taki un mu e strafu man nanga den bigi fesi di den e luku nownow de. Un no app mi of bel mi. Di mi go a Alcatraz, mi no bel no wan man yere. Na srafu so nyan ben yere. Un no kon bel mi yere, suku 50 SRD top-up anga den sani dati yere, mi no de yere. Mi nanga wan no mati yere. No nyan sigara. Mi no nyan sigara, mi e kisi winti tu. O, yu o kisi winti. A mi e kisi winti. Mi abi busi bubu, den so sani dati tok. Efu mi nyan sigara dan a sani o kon a loktu, dan so o kenki. Mi na Hennessy anga whisky mi e nyan. Ma fa anga den meti? Dames in de keuken zijn nog bezig. Yu denki te yu de a lori tok, a meti e de van topklasse. Of yu ben wani wan owru kowru, wan sani kibri. Ma tok. No, yu de rustig. Ya, te den man baka e kon gi na ernstig. Èn den man fu mi Kondre Barbershop, den man dati na Orsi, na den man teki koti gi mi. Want den boi e weri mi ede taki tu ete de live ini e big up u. Kondre Barbershop. Voor haar en meer. Yere a code, voor haar en meer. Dus yu kan de dape koti yu wiri, dan yu telefoon broko direct, den ben e seri wan gi yu dape. Ma mi dati tok. Of kande yu ben koti yu angri kiri, direct wan patat e seri. Ma dan kan man barbecue dya, yu no, ma mi dati. Ma yu sabi san mi no lobi, den man druk. Dan den boi fu a ten tok, den man na yongu boi, na den man abi den wreed overloop dape. Dus te mi go, yu e wraki. Dan druk na tide mi e sweri en gi, tide mi go precies, mi taigi den man mi kan koti, mi si den man sidon taki, kon gwe. Big up Kondre Barbershop. Bechan. Luku mi no e broko man yere, ma ala man sabi Bechan tok. Bechan blesi en dri omu fu mi yere. Nanga den planga bedi. Efu yu don tapu wan bedi fu Bechan, wan splinter no dyuku yu, a no Bechan yu bai, boi. Na Natrash. Dan kan yu bai en na Natrash yere. Bechan. Blesi en nengre langa yere. Someni nengre kiin den hati de om Bechan. A yere. Ei, wan fout. Ma fa a tori fu Pepi? Mi no wani mui dape moro. Pan Amerika tok. Luku, mi no wani mui moro. Omdat Pepi na mi brada. A man de ini heet water now. Na den man ben de wan gang e prei ghetto leiders. Den man lei a ghetto go ini verdoemenis. Te mi e taki verdoemenis, mi e si en. Lasi mi go teki den dochtertjes fu mi, èn mi lobi switi switi sani, dan mi stop a simpel, dan mi teki a sortu brede fu a man, a stokbrood tok. Èn den meisjes fu mi lobi den sortu hamburgers fu lori. Dan fa mi gridi, mi no man wakti, dan mi e nyan, dan mi e lon go miti den, dan wantu pikinman sidon a sei a skoro e luku mi, dan mi ben firi a sani erg. Dan now mi knapu, dan mi taigi den jongens taki, wat willen jullie? Een simpel of een lori? Yere wan tra pikin gridi wan. Ala tu mi, meneer. Mi taki gridi no. Dan mi e gi den brede. Boi gridi en plasi a man kari wan, a man kari ala tu. Ya, a man lobi ala tu, na san a man lobi. No, ma a pina e pina, èn mi e sari. Luku mi wan blessure, na blessure te. Ai, a pina e pina, mi e sweri. Yu sabi omeni yongu pikin na prostituee. Ma netjes wan, hè. Den dames fu mi leeftijd no de ini a sani dati. Den dames fu mi leeftijd na tra sortu, yu sabi toch? Den sma du den best, den sma abi den moni, den sma abi den bigi oso nanga rolpoort. Ma a yongu generatie faya. Mi e sweri en gi yu yere. Wan hari wan man fu mi yere bai wan tv gi en now, dan mi ben gi yu a tori so net toch. Wan tori fu a tv. Wan tra man fu mi miti a dame na fotosei. Babbelen even, pasi en nummer, dan a man doro oso go, dan a man kisi wan sms fu Ebro taki a man teki wan wasmachine nanga ijskast. Yu e volg a code. A man miti nanga a sma na Maagdenstraat, waka, Steenbakkerijstraat, Saramaccastraat, nummer pasi, wan dowet dringi, wan bol nyan, a man drai, a man kisi a app, plup, pap, Ebro, wasmachine nanga ijskast teki. A mama pai ini 7.800 zoveel SRD. Na IMF prijs toch. Hey. Plus den man no poti BTW na. Na den ijs. No meki rap. Mi na Lapini a mi e de. Wel, a kel kiki mi afu yere, a wan sani ben dyarusu, ma mi e tan go dape yere, mi e soi en gi yere. Dape yu no e pai BTW. Ma dape na dala. Huh? Dala. No, no, a no diri so. A netheid, a interieur, a reuk. Rolls Royce. Te yu grabu, a bobi diri. Die vrouw de borst is zo. Weet je hoeveel ze heeft betaald? Oso sei ploi anga dya. Hey, hey, luku no. Yu a mi mati now, yere, sisa. Un de langa 7 yari, yu a mi mati now. Sabi wan voetbalpata. Ma te yu go dape na. Yu sabi toch? Dati meki so, luku, ala, luku, mi o taki wan sani, wan sani de. Ala guduman fu Sranan nanga Spanyoro den man de. Te yu si wan guduman nanga wan Sranan meid, a no gudu, hè. A e plei gudu. Ma sure, mi na wakaman toch. Te mi de a Domburg e rondom dape, den guduman, mi na Spaans. ¿Cómo está, señor? Den man e fergiti taki man na Sranan, yere mi no, muy bien. Si, mi e tyari en waka. Omdat den man no wani dini hoigri, yu sabi toch. Luku efu yu go tyari wan meid san e tan na Van Dijk now, wan smoko omu mus de. Na Ebro. A omgeving dyaso toch, gwe so, soso smoko. We abi wantu man san e du en netjes yere, dape Cornelisstraat, ma de rest na smoko. Kwerengi, Van Dijk na wan fu den eerste smokobirti ini Sranan. No, mi sabi tussen de jaren 90 kon in 2010. Dyonki ben lai a Van Dijk. Dyonki. Van Dijk, den man ben de yongu, mi ben abi mati ini Van Dijk toch. Swerengi, mi si san nanga mi ai yere, luku son sani yu o si taki yu no o lafu, ma te yu o luku a tori later yu o taki san ben de un neli. Heri Van Dijk dyonki, ala den man san geboren 1973, dyonki. Yu sabi suma e rigeri now? Den boi san geboren 2003. Wan laste sikiwan go na Rustig Vredestraat, broko go ini a shop fu den man go stei den man nanga waterpistool. Dan den man du mee te den man kon si taki, ei, a wroko na wan water. Bam! Den sutu en bosi en ete ini a olo. Mi na geschiedenis tori mi e gi. Dan wi o froisi go na Sorgu, Sorgu na netjes. Frimangron, mi e wraki. Yu sabi sanede mi e wraki tapu Frimangron? Den man koti ala den bigi bon dya. So faya Frimangron. So faya na Frimangron. Èn Frimangron a no Frimangron moro. Frimangron na wan sortu, na wan, leki Amsterdam. Soso allochtoon e tan dya. Yu e si a man yere, blaka neki, yu wan fasi a tan. Nooit Haitian. Ya, wan, yu e frede. San ya toch. Stop na Skip gewoon wan dei, yu na wako. Stop na Skip. Dan yu teki den kati gewoon, koiri go miti waterkant fu na Skip Wanikastraat. Yu wan. Du neki yu o doro waterkant, yu no e doro. Goli yu artik, winsi den smoko, den man o seri marihuana gi yu, yu mus bai, want yu si taki yu no o psa. Kon den man o dwengi yu, yu no e smoko. Soso fu san yere, ma ai, yu abi de best, give the best, ai, ai. Dan te yu doro dape pe Rosa kerk de, yu mus, Yesus de na olo, want yu o kisi mankeri dape. Yu o kisi mankeri dape. Ben Saramaccastraat dape, bun bigi ABS camera, ma noiti den man no si wan sani. Yere man, un ben luku a generator, boi. Un no si dan man yu kri, yo. No meki grap yere. Dan mi e sweri gi yere, Sranan, het was niet zo, hè. Yu ben abi wan minister. Fu a man ben de, a man ben go, a man ben de DC fu Para. Miranda. Mira, ei, a presi ben moi falek, yongu, presi pe yu no ben denki ben de so. A kel ben sete, yongu. Den man puru Miranda zomaar poti wan tra man nanga wan sortu broko pokline dape, diki bigi olo e bruya. Ei, si san, yongu. Yu no si fa wi e fowtu a sani, na wi e fowtu a sani, hè. Mi e sweri gi yu. Fa mi dyaso. Abra na Skip. A politie sani go kon dape toch? A sani no go doro, no? Mi e sweri gi, tyari meki wantu beta arwa fonderen dape. Un polaki efu yu de ini a kantoro, na kon yu e doro a mofo doro, na yu e go ini a kantoro. Soso dondon sani wi e du, yongu. Èn wan fu den tori san altijd mi ben wani gi, a dei di Zalig Brille dede, yongu. Un no lafu yere, a ben de mi brada yere. Son man kon sabi Brille di Brille ben abi moni yere. Mi sabi Brille tapu a Phoenix yere. Di un ben de a Flora Bay dape yere. Mi e sweri gi, mi, Edward Bijlhout, Dwight Kabenda, den tu nen san mi kari, ala den brada dati na Zalig nownow de, nanga Brille. Dan Brille abi wan sortu sani, a man pikin brada ben sabi du labal vanaf middenveld lai, dan a man wani prei en pikin brada, dan a man e zomaar e iti a bal middenveld, terwijl a stand na 29, 28. Yu o lasi a bal, dan Fladon dan teki mi fisi, dan a man hari wan karabijn, luku a man. Bam! Pe yu e go, kleine? Kon klop dya! Dan a man ben prei onder druk. Dan den man taigi mi, na Brille disi o kiri yere. Baka wan ten mi si Brille ini wan besi, ala sortu sani, dan den man fu mi. Ma a dei di Brille lasi libi, boi, yu abi wan yongu san e sidon luku tv ala dei dape. Vanaf 5 yuru dan a man e kon sidon. A man no e luku no wan sma. Tv a man e luku. Dan Brille no e parkeri baka banen normaal, a man no e luku. Ineens a mitrailleur, bri! Ei, un no bribi. A man no opo lo of neks, na gewoon a man dwet gwe opo a Angeli Burgerschool lo. Ei, yu no e bribi. A man san ben de ini a kukru. Ei, gewoon a man psa a muur, noiti a muur no broko. Na geschiedenis yere. Wantu man ben dringi tapu a uku dape. Ei, ei, te nanga now den man no man kon tapu a uku. O, mi e wakti den man, den man kon pai. Rudy Sam abi wan bigi camera, dan fu en di brila de, a camera no de. Yere Rudy Sam, a camera disi no de, moro boi. Yu no e bribi na. Geschiedenis, yere san meki mi ini mi libi, yere. Yu no e bribi, ei, mi si sani, yere. Wan dei na so, Fantan Mojah, dan a Sranan, dan a man ben de. Fa so lang. Dan un de na El Molina. Do you wanna, dan mi go plasi, dan mi si wan man e naki na doro, dan mi taigi a man, hold on man, dan opo, dan mi si taki na Fantan, dan mi taki Fantan, o fa yere man, pu, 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 Fantan pupu a El Molina dape, yere. Pupu tin, ei, rastaman bele tin, yere. Ai, den man no e nyan consequent toch, den man bele, ei, Jesus. Èn now mi kon si tak' ala den sortu seksfilm sani san den man e du now, yu sabi telefoon e meki porno kon na libi toch. Mi nanga wan schatje fu mi sidon, dan a sma e bekritiseri bepaalde film. Tak' mi no man, ei, Jesus. Kijk daar. Kijk Vanessa niet. Dan Vanessa, luku efu a e piri en bele. Mi bele bigi moro film mi pe mi e piri mi bele. Dan mi denki, ei. Mi denki, wat is dit? Wat is dit? Zeg maar, wat is dit? Vanessa piri en bele, yu wani piri bele tu. Nee, omdat ze niet kan trillen. Mi taki, ma yu du a porno. Yere, na mi nanga yu abi a sani, yere. Dan mi go ini a hari, dan mi bigin e film. Kel kon teki mi baka 3 mun toch. Want di mi taigi a sma is uit, a sma tyari a film gi den kel, taki kijk, kijk, meki a film is geëxposed. Dan den kel, ala den kel e taki na mi, ala den man spiri, yere, man sebe den man. Yere, mi na, sweri, a no mi, mi film, a no mi. Yere, ma solanga yu film, yu faya. En den kel fisti, yere. Skowtu. Luku, mi taki wan sani. Mi sabi furu skowtu. Ma mi no wani abi skowtu mati. Ai, a sani e bruya op een gegeven moment. Sanede, a man na ambtenaar toch. A man na skowtu, a man e leg wan eed af, èn a man o hori en eed. Ma wan man te seri a sida, a man e bowtu a wan skowtu. Dan den bruya kon, dan yere a skowtu boi, den man du onderzoek, a man oso yongu, dan trow a wroko ini wan gotro. En spek bo feni en. Yu si den problem san e kon, now a man o kon, mi yere a man twet. A kiri a skowtu, yere. Mi taigi a man, mi no e kiri. Mi no e kiri, mi de a kerki, èn mi de a fesi-bangi, mi na collecte. Want yu mus denki fa a kerki druk, te a collecte wai, dan mi kan de vrij. Yu sabi, now yu wani kon bruya mi. Yere a man twet, yo, sa, mi wani kiri a man, yongu, a man e bruya mi, yongu. Mi taki mi no e bemui, mi ben kari yu kon a kerki, yu no kon toch. Kerki na gewoon yu e waka, yu si moni e fadon na gron. Èn na pastor leri man wroko dati toch, ma nanga pastor e waka, mi go eerste dei, dan a man si mi, luku a man, twet. Kom mijn zoon. Dan mi go yere a man, san tyai? Mi taki, ik wil de Here leren kennen. Yere a man, goed zo. Goed zo, mi boi. Na wan bun pasi, dan mi nanga mi e waka go na doro, dan wan oma de na fesi, dan wan banku fu oma fadon. Ma dan ini a tan, dan mi wani weki oma taki, is gevallen, dan mi si pastor trapu a wroko hori, yere a man. No, mi lei, mi no go a tori bun. A man e leg mi uit taki soms ini a libi, yu meki bepaalde stap. Èn yu meki wan bunbun stap. Dan a banku fu oma fadon, dan mi si a boi trapu a wroko hori, yere a man. Ma soms yu meki bigi stap. Bigi stap fu bepaalde sani kon binnen. Dan mi taki, yere a man, yu no mus si. Te yu meki den bigi stap, yu no mus si. Un no man trapu a banku fu a bigi sma hori, dan sma poti 200 collecte. Toch a man e trapu a banku. Dan a man e yagi mi gwe, yere a man, go na oso, no si, èn meki bigi stap. So, dan di oma go, a man teki a banku. Taki pastor wreed, yere. Pastor wreed, yere. Het is El Sabor de Lori, het is Sebede live. Un no e du en live moro, omdat Maru, yere, a man go nanga harde schijf a Holland. A stellerig boi, yongu. Nee, maar het is gezellig. A sani, dit is a sani lobi fu a sani. Ik ben geen drinker toch. Dan te mi miti nanga den sortu sani, dan te a switi, dan drink ik constant, ik heb het niet eens door. Un de a wan friyari oso a Latour. Now den trapu, ala man na ambtenaar. Rebo feni a man de, fa a bangi disi nen? Landbouwbank. Ala bangi meestal na 2 werkdagen of zo. Landbouwbank na 6 werkdagen. Yu si a bruya. Now un de ini a feest, weri geri, Rebo wani o kisi moni, a man e wrap. Mi taigi a man, yu no e go nyan, na man susu moksu a leisi, yere. Den man poti tumsi furu sowsu. Kon weri weri mi ede, ei, Sebe, luku no. Yu de ini sani, de gewoon, yere. Now den man fu a band sabi Rebo, den man bigin e prei wan lo poku gi a man. Rainbow no e dansi. Dan wan collega fu Rainbow kon yere a man: Reitje, den man stort, yu no go luku. Mi go puru sani, luku Reitje, direct Reitje kisi winti. Yu taigi den man taki a bruya winti yere, Reitje disi ede no bun. Reitje disi ede no bun. Mi mma ben gi mi a disi. Na mi mma meki mi kon de so yere. A no a frow schuld yere. Di mi ben pikin mi mma lobi komedi toch. Dan mi mma sidon wan dei yere. Aile, wan feest bo de a Koroni. Ekte bigi feest. Dan den sma seni teki wan lo ijs. Lai a boto nanga ijs. Want na ekte feest. Dan son bigi stanga no ben man kon, dan den man bonki ini a watra tai wan nanga tei. Dan den man hari a boto go a abrasei. Daar aangekomen, den man ontlaat a boto, dan den man go luku den stanga ini a watra, dan den man si taki den stanga no de, yere wan Koroni yongu. Fisi nyan den ijs. Fisi nyan den ijs. Mi e sweri en gi. Dan mi o gi wan feri wan. Ei, ma luku, Bouta ben abi ala sani. Ma kel dati ben ferferi tu yere. Mi nefo ben de BHVP, no, of CIVD of den sortu sani dati. Èn mi nefo ben abi wan moi sten. A man ben singi gevaarlijk. Dan Bouta bruya a man, a ben wraki tapu a kel fu a sani dati yere. Dan mi nefo, dan a mofo doro e singi, dan a man doro nanga en entourage, den man saka, dan nefo, dan a ben luku nefo. A winsi fu a libi tranga. A winsi fu e dangra yu. Dan Bouta knapu, dan Bouta lobi a tu, luku Bouta. Deze man moet dichter bij mij zijn. Seti a man kon pe mi e sidon, dape a man de. Dan nefo no singi man. Dan nefo blunder wan dei, a kel e kon wan dei, dan hiti de ini a kondre. Dan nefo knapu na fensre, no si taki a kel kon, luku, luku, luku nefo. Libi kon tranga no. Libi kon hebi no. Gi ala Sranan man si. Dan Bouta e kon, luku Bouta. Ei, gron, rommel di e kon hoi kri dyaso, wan bruya presi dyaso. Na so nefo kon lasi en wroko. Ma yu sabi toch. Soms na, yu si, na talent san e tyari kon kan kiri yere. A weri yere. Ma respect gi Bouta. Ya, ya, man. Ya, ya. Ma nanga man ben de esi na Black Boy Kitchen. Un ben nyan wan antru wan mix. Ya. Ya, ben de a Black Boy Kitchen e nyan te weekend. Luku, nen tamara na sonde, dan balo de a Sousas. Wan lo span plei. Leti dape we de. En suma mi e wraki altijd, kownu e de bij. Kownu? Ai, kownu. Yu no man teki Bouta efu kownu de. Kownu e bepaal tu yere. Ya, ya. No meki grap nanga kownu, na wan titel san a man kisi, is erkend. Koning. Mi ben de na Gum ere, dan a man rij doro nanga en entourage, want wan 3 kilo gowtu ben komoto fu tapu sei, dan mi knapu dape, dan a taki: "Yo, majesteit." Tu desi mi kisi. Mi go broko mi desi, mi bai mi iPhone. Ai, baby. Ya ben swete. Ya ben swete. Mi den kon fight den man, na den mi e taki san e psa. Ma na Aaron yere. Na Aaron. Verleden mi ben taki en kba toch. Na Aaron nanga a were de wan fa den kari en, Dori. Na man poti un ini den bruya disi yere. Echt. Luku, mi geboren 74. Den man teki onafhankelijkheid 75. Lasi mi go a CBB, den man taki no, soso man fu 77 kan kisi Bordeaux. Wan lo sortu, mi e wraki yere. Yere wat tu. Nee, maar het is relaxen. De jeugd van morgen, de jeugd van vandaag. Zomaar we taki nanga a jeugd, a jeugd fout. Mi e si en na mi pikinman. Man nanga man go ini Sweetheart, dan man grabu wan wagi 1500 SRD. Now mi wani bari a man taki. Maar a dame san knapu na kasa sexy en a sma e power a man. Zo'n mooie auto neem je. Dan boven en kasa man taki: "Hij gaat het breken." Yere, dat doen ze, ze breken het. Mi taki boi. Yere no. Is het vakantiegeld heeft hij gekregen of zo? Mi taki nee, ik ben een bedrijf en hij is ook aandeelhouder. En dit is zijn deel. En dan laat hij zijn deel breken. Ei, mi e wraki tapu a meid, boi, a meid e power a man, dati pikinman fu mi. Fa a man lobi meid, dan mi e stel en aan. Yere, maar deze. Mi taki, kijk, ze hebben kleine daar van 100 gulden. Yere no, nee, deze wil ik. Dati tide dan a man broko a wagi. Dan mi sidon, dan mi e luku a man toch. Mi taigi a man na 1500 gulden yu broko yere. Yere man, mag ik een andere van 2000? Mi taigi a man, ei. Ma pikin pori toch. Mi fa mi de, mi no pori toch. Mi di mi ben gro kon, dan mi e prei nanga pikin udu gon. Want mi no ben man prei nanga plastic, a ben broko, dan mi mma e bai pikin udu gon gi mi. Dan mi e de nanga mi pikin udu sani. Dan te yu go na den pikin gudu mati oso, dan yu e si den e abi speelgoed de. teki het, dan yu e teki het. Dati yu kon a oso, yu e prei nanga wroko, dan mi mama weri ede. Pe yu poti nanga a wagi? Mi taki Lorenzo heeft me gegeven. Hallo, teacher, aksi Lorenzo efu a gi Haile wan wagi. Want a kon dyaso nanga wan wagi, mi mama dala mi puru, yere. Ma a frow no ben man yepi, a frow no ben wani si mi ini probleem toch. Eerste leisi di mi go a probleem, dan a frow kon, dan den man sroto mi a haven. Dan mi mama e ferteri mi strafu, so no bun. Pisten mi go dape. A dape yu mus de, yere, mi e sweri gi yu, yere, yu no e pai belasting, niks, yu e kisi datra, ala sani yu e kisi dape. Ben efu yu go a sani yu e tapu en gi wan man. Hey! Pasa a tri gi mi nanga wan brede. Mi e pasa gi. Te yu si den man lobi a straflibi. Yu no, luku wan crimineel toch. Te yu si a man ede no bun, yu e si a man e kiri yu hedi, a man e go a strafu, yu e sabi taki a sroto baka. Brimi. Sroto go miti en. A tyele. Tyele, den man sidon nanga den bigi fesi dape don, luku den man. O na man sna mungra. Yu no e bribi. Mi e sweri gi. Kande unu na man, unu no sroto noiti. Unu e du den sani dati. Mi na per ongeluk mi sroto, wan leisi mi swai, ma dan fa mi anu langa dan mi naki verkeerd. Pai, dan mi naki wan tra man, den man hori mi 3 dei. Te yu kon, dan efu yu papa neki fa mi kon, dan mi ben frede. Want mi si dyoki anga pangi anga wan lo sortu sani anga. Dan yu o bigin waka fu san den sel, dan yu e miti den bekende man. Oom Nowski. Oom Nowski, na sensi a man na beibi, a man e fasi. Fa a man gebore, den man sroto a man direct taki yu ben de ini wan tori na baarmoeder. Oom Nowski no man de a doro. Oom Nowski no man de a doro. Te oom Nowski de 3 wiki a doro, luku a man. Kon na mi e kisi telefoontje. Ai, wan man de tapu mi bedi. San? Wan man de tapu mi bedi. Mi e kon direct. A man e sroto go don tapu en bedi a haven, boto burja. Yu no e bribi na. A man, den man na, luku na neki fa den a dorosei na wan libi. Yu si dape na wan libi tu. Na wan wereld tu. Dape te yu sroto kon, yu papa de moi gwe ini tu. Den man broko wan man fu mi, Sterry. Mi no ben gi a tori Sterry. Sterry weri ede, Sterry meki wan organo. A man go miti Apra nanga Bana. Sterry, Apra nanga Bana. Want a tori Sterry heftig toch. Dan now Sterry. Want mi e ben kisi den melding a doro toch. Sterry teki a heri nanga abra, a man de ini baksteengedeelte. Te yu go ini a strafu-oso yu o leri bepaalde sani taki yu abi baksteengedeelte, isri gedeelte, dati na HVB, dape na netjes, dape na Baas Huisje, Baas Huisje o naki yu wan klap ini yu fesi efu yu e du bruya sani. Den man no lobi den, dan yu e go a bakasei. Dape als vlees krijg je een soesijsje. Drie grote sopropo en een soesijsje. Dan yu o meki gerecht, yu sabi toch, dape na puin. Dape na gewoon yu kan de tapu yu linga e leisi wan buku. Te yu tapu a buku, yu si so wan langa worst na yu fesi, yere a man bigin e kauwgom. Efu no gwe yu probleem, yu e grabu kow. No wan sma no e sabi. Dan yu e de fu yu rustig, dan den man e waka gwe. No wan man no e sabi. Yu no e kisi gram niks. Yu na kauwgom. Te mindri neti so yu si yu kisi pikin patat, gebakken kip. Yu sabi toch, yu e de fu yu. Want yu no e kisi bezoek. Yu sa, ei, yu no si sani, boi. Dape na vrijwillig, gewoon na man kon, na man seki en bele, na man werkpatron taki: Ik ga liggen, hoor. So manengre un de. Yere a man taigi a tra man: Ik ga liggen, hoor. Dan den man werk mi twet, ga je niet liggen. Mi taki mi e kiri unu, unu e bribi. Mi e poti moord, yere. Den man dya no man poti moord, dan un de dubbel moord. Dus liever ga je liggen. Ei, na sweri gi, ma dan so a bun. OM bel, ai, ze mag naar huis. Mi e sweri gi, mi go miti, luku, te yu ben 20 toch. Yu no e lusu moro. Wan tra man dape, a man e ben, a man, dus efu den man lusu a man, mi no sabi a man nen, efu den man lusu a man, na direct den man e tyari a man go a Guyana, poti tapu wan gron, dan den man sutu a man bosi en ede, fu den sani san a man du. Dan a man e verleng en dyaso. Dus solanga a man mus lusu, a man e skeri best wan man, winsi yu nanga a man na beste mati, luku a man, zang! Dan den man e verleng a man ete 15. So a man e koti en leven lang dya. Èn a man na orsi, a man na badkamer, a man e kon teki gewoon, a man e kon nanga blauw blok sopo, dan a man e iti a gron. Blala. Fu voorkom probleem, efu yu piki yu blok sopo, yu piri yu bele, yu teki sani, yu go a oso. Yu du den neks no psa. Yu sabi mi e waka, man koti bigi sani, yu si te den man lusu den man e de vriendje, den man no e taki nanga no wan man. Vooral efu yu gi wan bele tori, yu fa taki den man broko bruman bele, yongu, na bruya. Direct a man e opo gwe, a man e fuga. A sweri, no go du don sani efu yu a no waka man yere. Mi o nyan wan fowru efu wan misi wan freifrei ini a olo. Dadelijk a go kari ete wantu tra freifrei. Suma na a chef-kok fu Eerste Border? Who made the chicken? Who made the chicken? Na mi mati. Dadelijk den man na oso o bluff yu taki, yu ben mus nyan, zomaar yu no e nyan. A man e seefi nyan. Ma den boi e seti en. A chef-kok seti en. Seti en. Chef Brown no e wraki yere. Chef Brown. E wraki. Fa a man abi den monteur nanga radar. Ma no, mi de tapu a seti disi toch, a man o blaka den meti. Oh, Uncle B e taki. Brownie. Echt te hard, man. A baka boom. Brownie no ben sabi bori fosi yere. Na door gridi a man kon sabi bori. Ah, Brownie lobi nyan toch. Mi nanga Brownie e du wan comedy show. Dan organisatie bestel nyan. Now dan nyan doro yere, bro. Den man ben kan meki mi bori toch. Komedi un mus du, sortu bori yu wani bori? Dan a man bestel wan zomaar wan rijstvis. Dan bestel pom bruine bonen. Yu sabi toch yere, man. A pom geri tumsi sebe. Kon tesi efu a abi ala sani. Mi taki go so boi. Wan leisi un ben du wan sani ya kba na lori. Bijna a man nyan a kukru leigi. Direct a orga sori mi taki twek, wi o stop hier. Bron go nanga seibi baki nyan. Mi ben denki na gi sma gi a man sei. Nee, is echt lekker. En a sani se edit, hè. Oké. Bas Mario, yu e verdwaal, yu. Mi no ben sabi taki a meti disi de dya, man. Wan meti. A best lenki. A best lenki. Maar het gaat goed, toch? No? Yu no e bari mi, yu si, yere, yu yere toch. Yu no mi trainer, dan yu no e bari mi. Ma so wan weri den trainer, yu. Dan a man e si nyan. Wan sortu bigi skin man na TikTok toch. Dan a man wan bigi ede, a mi si kon den nyan bigi panya boi. Mi si a bigi boi. Leki boi. Teki wan bigi wan, teki wan panya, mi si kon panya, kon panya. Ma san na den yu nyan, yu. Ma no ba. A no ba. Nee, ma kip mag toch. Nee, fa a fowru disi de, a fowru disi na well done. Vetvrij. Lekker. A man abi gewoon wan pittige saus. En a man e verdwalu. Yu sabi omeni man sani dan oso sa lobi switi switi sani, nownow den fuck up. Volg je? O, sukru no mag de. Ma juist mi sport sukru mus de. Adrenaline toch. Te un ben prei basket, un e kisi wan Snickers. Den man e gi un wan Snickers, dati na fu a energie. Fa? Yu abi ala sortu man yere. Luku nek fa yu abi moslim, dan yu abi moslim. Yu abi moslim, dan yu abi moslim. Ai, fa tra man dan, Sibrano. Sortu wan na a man? Moslim of moslim? Mos of mos? Want mi sweri gi mi, sidon luku a heri ceremonie, ala sani na volgens orde yere. Ma mi no sabi den man sani pe dan man. Ei, Sibrano mi de. Luku, yu abi moslim nanga moslim. Sabi, a heri ceremonie, ala sani ben de 100. Ma mi no sabi den man san ben ede kaba. Ei, omdat mi na echte moslim. Ala sabi, ala sabi, yu no si mi ede. Efu den moslim si mi e du den komedi, den man o yagi mi. Mi lobi si Brado yere, dati mi brada, ei law yere. Si Brado e law. Ma di a sani fu, fa tra man de? Yu sabi di a sani escaleer dape toch? Pakito. Pakito. Psa, a sani escaleer den man go si Brado yere, si Brado na Pakito. San a tori yere, mi sweri yere, di mi waka psa, mi go plein. Mi na plein mi go. Ma a tyari mi na Pakito. Mi na Pakito na slipi ini en bribi. Ma bo tranga gas papi. Kon si Brado kon wan man teri a man, a man na ala den val. Fa a man nen? Alsafal. Dawood. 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 Nee, ma sa serieus a naam, hè? Dawood. Dawood. Ai. Dawood, ai. Luku, a dagu fu mi eindelijk. Ma anga a man sidon, dan mi e ferteri a man taki: Si Brado nen Dawood no. Yere a man. Dan mi na Tom en Jerry. A dagu fu mi. Ik ben tijger, hè, hoigri. A dagu fu mi, a dagu fu mi hoigri. Verleden dag kon yere. A buitenman fu buurvrouw yagi en toch. Mi taki, ei, no kon taki sma sani nanga mi, yere. Dan mi de wan bowtu, yere. A man yagi en uit a wagi, dan mi denki, mi Gado, yo. Nee, maar het was gezellig. El Sabor de Lori, we hebben genoten. Dus 25 november, jullie zien me volgende maand weer. De eerste week. Ik kom weer live. We gaan het beter doen, we gaan het gezelliger doen. Geweldige mensen, altijd die erbij zijn. Stay tuned voor de eerstvolgende aflevering. El Sabor de Lori, tra man na sponsor. Oké, sowieso Essence Group o sponsor now. VRS Imports. Nanga fa tra man mi nen, Evert, srit, srit, srit. Als het gaat om keuren en dat soort dingen, ga bij die mannen. Den man wan monteur dape, niks a no sabi, ma fa wan de bezig, yu o denki a man sabi wan sani. Ga daar. Ja, een fijne avond en maak een applausje voor jezelf.